Hello chicas, buenos días, bienvenidas a otro vídeo más en mi canal. Otro miércoles por aquí, en memoria de ganas de ya volver a la rutina. Os prometí que iba a volver a mi rutina de miércoles y domingos a las 3 de la tarde. Estamos tú y yo aquí reunidas para tener un vídeo. Entonces, ¿de qué va a tratar el vídeo de hoy? Algo que he llevado posponiendo durante mucho tiempo. Es que estoy intentando hacer cosas que siempre procrastino. Así que hoy vamos a hacer una limpieza de mi tocador, todo juntas. Y he aprovechado este momento porque literalmente me acabo de maquillar, que por cierto, todo que ver este maquillaje tenéis el tutorial por mis otras redes sociales, que os las dejo por aquí. Ya sabéis que ahí es donde os subo todo diariamente. Así que os voy a enseñar el estado actual de mi tocador, que es bastante preocupante, y lo vamos a ordenar juntas. No sé cómo voy a hacer esto porque la verdad que hay bastante cosa. Ya sabéis que vacié mucho de mi tocador porque en esos cajones de ahí puse todo el maquillaje que no uso tan diariamente, porque si no, chicas, esto sería un absoluto caos. Así que os voy a enseñar primero todo el maquillaje que tengo ahí. En este cajoncito de aquí tenemos todo el maquillaje que no uso como diariamente. Aquí tenemos cosas en polvo, son cosas que me gustan. Por ejemplo, esta paleta de Huda la amo, pero no la uso diariamente, entonces las tengo aquí y así puedo recurrir a ellas. Aquí tenemos coloretes, que tengo un montón. Aquí pues productos de la cara, bases, contornos, bueno, en fin, un poco de todo. Aquí algunos productos de cejas, máscaras de pestañas, y aquí algunas brochas que no uso en mi día a día. Y después aquí tengo el skincare que no uso en el día a día. Tenemos aquí, bueno, es que esto es un desastre, pero tenemos aquí mascarillas, estos son suplementos, aquí cremas sin abrir, más suplementos, bueno, productos nuevos empezados o que simplemente ahora no estoy utilizando porque son de verano o lo que sea. Espero que no os asustéis, pero os voy a enseñar el estado actual de mi tocador, que es muy preocupante. He de decir que me acabo de maquillar, por eso está así de desastre, pero este es el estado actual ahora mismo de mi tocador, así que vamos a ordenarlo juntas. No voy a decir que este vídeo es una excusa para ponerme a ordenar el tocador, porque si no me da pereza, me callo. Lo que vamos a hacer va a ser ir cajonera por cajonera, vaciando, y os voy a ir enseñando los productos que tengo. Los vamos a limpiar y colocar porque, chicas, el tocador hay que limpiarlo cada X tiempo porque se llenan de mierda los productos. Yo no sé cómo, pero se llenan de polvo, se llenan de cosas. Así que vamos a ordenar. Aquí está todo. Yo no sé por qué tengo la manía de que cada vez que me maquillo dejo las cosas fuera. En fin, voy a coger papel y para limpiar, esto es lo que voy a utilizar para limpiar. Lo siento, chicas, no soy una clean girl y esto es lo que tenemos. Tenemos papel higiénico y agua micelar para ir limpiando los productos. Entonces, voy a quitar el iPad, lo primero, que lo tenía aquí viendo un vídeo mientras me maquillaba. Así que vamos a empezar. Os voy a enseñar cómo están por dentro los cajones. Ahora mismo este es el estado de mi tocador. Por aquí tenemos máscaras de pestañas, estos son primers, se supone. Aquí productos para ojos, correctores, bases, productos en polvo, se supone. Aquí hay una brocha, un contorno de ojos, por alguna razón, paletas. Estos son pestañas postizas. Aquí tenemos contornos, coloretes, mierda varia, productos de labios, más productos de labios, productos de cejas y los bastoncillos. Así que vamos a ordenar esto de una vez porque esto es un absoluto desastre. Así que vamos a empezar por máscaras de pestañas, yo creo, porque es como lo más fácil. Voy a quitar, también tengo aquí mis cascos. Así también os voy enseñando un poco los productos que utilizo en el día a día. Aquí tenemos las máscaras de pestañas. Ya os dije que hice una limpieza, entonces las que están aquí es porque realmente me gustan. Tenemos... Esta es la que estoy usando más en mi día a día, ¿vale? Sé que parece lo que parece, pero es una máscara de pestañas. Bueno, este método no está saliendo muy bien para limpiar porque... Bueno. Tenemos estas de Vivienne Savot, me gusta mucho porque me las deja como muy curvadas. También os digo una cosa, yo no os voy a mentir, chicas. Lo de las pestañas es un tema de el 90% genética. O sea, si tú tienes una buena genética de pestañas, prácticamente cualquier máscara de pestañas te va a quedar bien. Si tú tienes una mala genética de pestañas, es más complicado que, por ejemplo, se te curven o lo que sea, a no ser que te hagas un lifting de pestañas. ¿Que hay productos mejores y peores? Evidentemente.
Entonces, esta, por cierto, de Verala me encanta, también es de las que más uso diariamente. He sacado esta también de ELF, que me gusta mucho, pero está bastante seca, pero es que la quiero gastar, entonces por eso no la tengo en el otro lado. Pues si la tengo en el otro lado ya sí que no la voy a usar. Más de lo mismo me pasa con esta, que es de Clinique, es de mis favoritas, pero está casi gastada. Lo que pasa que, chicas, es que es muy cara, pero es que es de mis favoritas, la amo y por eso no la quiero sacar. Después tenemos esta, que es la de Better Than Sex de Too Faced, si no me equivoco, sí, pero es la natural, entonces la utilizo cuando quiero un look muy natural, o sea, cuando no voy maquillada básicamente. Y por el mismo estilo tengo esta, que es de Lenoix, que ya os dije que yo utilizo el serum de pestañas, que es este, que lo amo, pero es verdad que la máscara de pestañas es muy natural para mí, ¿vale? Yo soy una persona que me gusta tener mis pestañones a tono, ¿no? Entonces, bueno, esto es una absoluta maravilla, es de MAC, es una máscara de pestañas para poner encima de la máscara de pestañas. O sea, tú esto te lo llevas en el bolso y cuando te quieras reaplicar la máscara de pestañas, con esto no te las va a dejar tiesas. Entonces es genial, la llevo a todas partes. Después, más cosas que tengo por aquí. Tengo la Panorama, también está casi acabada, por eso la tengo aquí. También digo, las máscaras de pestañas las tengo distribuidas por los bolsos. O sea, no sé dónde están, pero hay más por ahí. Después tenemos aquí la Hypnose Drama en tamaño pequeño y la de MAC en tamaño pequeño también. Y una de Mercadona para que se vea. Voy a ver en mi bolso porque seguro que hay más. Aquí tenemos máscaras de pestañas, entonces voy a dejar los cajones ahí porque tengo que limpiar el cajón grande. Así que los voy a dejar, ir dejando en la cama y luego ya colocamos todo. Entonces vamos a seguir por el siguiente cajón, que es el de los correctores. He dejado los que utilizo. Entonces tenemos aquí, vale, el tema de los correctores, que a mí me agobia bastante, es que siempre se salen. La mayoría de los correctores, da igual cómo los guardes, que se salen. Entonces me guardo el precorrector de Huda, que no lo uso mucho, pero pues está bien tener uno. Luego tenemos aquí este de W7, cero expectativa tenía yo en este corrector y he de decir que me encanta. Esto fue una colaboración de Primapris, de las primeras que hice, que tenía que hacer un full face y me cogí este W7 y me encanta. Después tenemos el de Tarte, que este fue una de las primeras cosas que yo me compré de alta gama. El problema es que este corrector se sale un montón, es súper guarro, pero lo uso en situaciones muy concretas porque es de muy alta cobertura. Es el Ultra Creamy, porque a mí el normal se me queda muy seco. Me gusta una piel bien hidratada. Este me encanta, pero hace mucho que no lo uso. Me da miedo que se le separe la fórmula, pero este me encanta, es el All Hours de Yves Saint Laurent y me flipa, la verdad. Lo tengo que utilizar más porque capaz que llevo igual 6 meses sin usarlo, así que recordatorio para usarlo. Después, este, ¿vale? Es el Banana Bright de Technique. Es una tontería, pero yo esto lo uso cuando necesito una ojera muy clara para iluminar, porque evidentemente este tono, como comprenderéis, no es el mío, pero lo utilizo así para iluminar. O cuando viene una amiga a casa a maquillarse que es más blanquita que yo, pues me viene bien tener uno así. Tenemos el de Huda también, es que los de Huda yo no sé qué le pasa, de hecho este es el packaging nuevo que se supone que no se debería abrir porque se supone que lo habían arreglado. Bueno, pues se sale exactamente igual. Eso sí, lo amo, me encanta. Es verdad que es un poquito seco, ¿vale? Las que tengáis la ojera seca igual no es tu corrector, pero me encanta. Después, este es el que más estoy utilizando últimamente, honestamente, es el de Estée Lauder y me encanta. Igual que la base, la fórmula nueva, prefiero la antigua, aunque me gusta mucho. Yo soy de las que le gusta. El corrector este es una absoluta maravilla, me encanta. Este también de mis favoritos, no he podido hablar más de este corrector. Si me tuviese que quedar con uno, me quedaría con este. Studio Fix 24 horas de MAC, me encanta, me encanta, me encanta. Después tenemos, esto es como que tengo, no sé, le tengo mucho cariño, me encanta este corrector, la verdad, es el de Catrice, el de True Skin de Catrice, mítico, me encanta, es perfecto, lo es todo y vale 4 euros, chicas. Siempre me decís que queréis recomendaciones de maquillaje low cost, True Skin, 4 euros, amiga, 4 euros. Vale. Entonces esto vamos a separarlo por aquí, creo que no me queda ninguno porque a veces se me cuelan por otras partes porque soy un poquito desordenada. Vamos con las bases. Aquí lo que os digo, tengo las que más utilizo porque no quería tener más porque al final no las acabo usando. Entonces tenemos esta de Clinique que me encanta, la uso mucho. Yo sabéis que siempre que utilizo una base, ya sea esta, que os voy a enseñar las que uso, esta de Clinique, la de Bourjois, la de
Always Fabulous 24 horas, maravillosa. Esta de Estée Lauder, que es la que llevo hoy, increíble. La de MAC, la Studio Fix, me encanta también. Estas son las 4 bases que yo uso en mi día. ¿Qué pasa? Nunca las uso solas. Siempre utilizo uno de estos, de una prebase luminosa ya sea este. Por cierto, tengo aquí un neceser del otro día que me lleve maquillaje. Pues ya os digo, o esta, por ejemplo, que por cierto, ya decía yo que tenía más. 2 máscaras de pestañas más. MAC Elevated, la amo, se me está secando. Y esta de Milani, lo que pasa es que creo que solo se puede conseguir en Estados Unidos, pero es increíble, es súper negra. No hablo tanto de ella porque no se puede conseguir en España, pero me encanta. Así que los voy a dejar aquí. Y de bases me falta por enseñaros esta de Herborian, la utilizo días que no voy maquillada, pues para unificar un poquito, da mucha luz. Y gotas bronceadoras de Say, estas me las compré en Nueva York, me hizo mucha ilusión comprarme esto y me encantan y eso, les tengo mucho cariño por eso. Y estas son las bases que utilizo. La de ELF la tengo en 4 tonos diferentes, lo que pasa es que algunos los tengo allí. Entonces, estas son las bases que utilizo. Vamos a intentar ordenarlo porque esto nunca está ordenado. Lo que pasa es que me da rabia porque algunas no entran. Entonces, bueno, así ha quedado. Vamos a seguir con el siguiente, que sería este de aquí, que es productos en polvo. Tenemos una brocha aquí, por ejemplo. Por cierto, esto de las brochas, que bueno, están medianamente ordenadas, estas son las que más uso y estas son las que menos. Son de Action, creo que me costaron, mira, es que sí, la etiqueta, creo que me costaron como 2 euros cada uno, menos. Me encantan y lo cambié porque ya sabéis que yo tenía uno enorme, pero me agobiaba. Entonces, ¿qué tenemos aquí? Mis polvos, que los tengo que cerrar, que me los acabo de poner. Mis polvos de Huda, los amo, son perfectos. Los polvos verdes de Huda, que ya sabéis que fueron los últimos que sacaron y los tengo ahí porque les estoy dando oportunidades. ¿Qué más tenemos por aquí? Me dejé pocos coloretes, ¿vale? Yo sé que no son pocos, pero bueno. Me dejé este que realmente no es en crema, no es en polvo, pero bueno, lo tengo ahí porque es el Blush Please, creo que se llama. Sí, el Cheer Up de tono de MAC. Esto es que es icónico, es que es perfecto. Lo amo. Después me dejé este porque es como el que tengo así tostadito, que es bastante para el... Después este de Too Faced, ya sabéis que me gustan estos tonos, siento que me quedan muy bien. Este es el Velvet Crush, lo amo y es que estos coletes huelen increíbles. Después me dejé 2 paletas, ya habéis visto que otra de las paletas las tengo ahí porque es la que menos uso, pero la que más utilizo con diferencia es esta de aquí, que es como la más peach, por así decirlo. Y luego tenemos esta, que es la rosa, que sí que la utilizo. Luego en la cara no queda tanto como lo veis aquí, ¿vale? Pero me gusta mucho, entonces también me la guardo. Y estos son los coloretes que tengo aquí, yo creo que no me falta ninguno. Ah, bueno, evidentemente, ¿dónde están? Evidentemente mi... ¡Ay! Bueno, evidentemente mi luminoso de Mercadona 02 es el mejor colorete de la historia. Tendré coloretes caros, me da igual, es el mejor colorete del mundo. Me encanta cómo queda, es precioso, calidad-precio increíble, vale 4 míseros euros. Por cierto, tenemos aquí también el de Patrick Ta, esto también me lo compré en Nueva York con las gotas de Say, también me hizo mucha ilusión, le tengo mucho cariño, es como... Pero porque todo lo que yo veía en mi casa, como que fui a Nueva York, pude comprármelo tal, me hizo mucha ilusión, chicas, o sea, mi niña interior estaba muy feliz. Así que aquí lo tengo, lo guardo con mucho cariño. Vamos a darle una huella a este compartimento. Ahí vamos a colocar primero esto. Cosas también que guardo aquí. Vamos a guardar esto primero. Guardo también mi super bronceador de Charlotte, que lo uso muy poco para lo que debería, me costó un dineral, pero es que me encanta. Después guardo iluminadores, tengo 2, que tengo este de aquí, que es de Bourjois, que no me encanta tanto, pero bueno, le estoy dando oportunidades. Y luego tenemos, pues que huele, ¡buah! Huele increíble. Eso sí, si nos gustan con perfume. Y luego tengo el mejor iluminador del mundo, que es este de Revolution, que lo amo. Y no suelo usar mucho iluminador, pero bueno, para cuando me apetezca usarlo, ¿no? Pues lo tengo ahí. Después, mi bronceador en polvo ayuda. O sea, os juro que tengo como 20 de cada producto de maquillaje, pero bronceador en polvo es algo que se me atasca. Y tengo este. Este es mi bronceador en polvo. Sí, no sé por qué. Nunca me han mandado un bronceador. No, de hecho me mandaron un bronceador en polvo. Yo estaba en Estados Unidos en ese momento, me llamó el repartidor y me dijo:
acabo de tirar tu paquete por la puerta. El paquete estaba reventado cuando llegué y había 2 bronceadores que se reventaron. Os estoy contando un poco mi vida, pero bueno. Entonces, lo guardamos porque lo uso mucho. He de decir que me encanta, la verdad. Entonces, vamos a guardar aquí. Es que nunca sé cómo colocar esto, porque es como que nunca queda bien. Vale, y también guardo esta paleta que me encanta, es mi favorita, la uso un montón. Es de Shiglam, ¿vale? Valdrá como 4 euros y tienes como lo necesario, o sea, la llevo hoy, es que tienes lo necesario, luego ya para cosas más elaboradas uso otras, ¿no? Tengo la de Huda, tengo tal, pero es que esta la llevo a todas partes, me encanta. Bueno, pues yo diría, me falta el de Patrita, pero bueno, así ha quedado ordenadito. Vamos a seguir con bronceadores en crema, que tengo alguno por aquí también. Os voy a enseñar los que he guardado porque he quitado muchos, ¿vale? Entonces os voy a enseñar los que tengo, los que uso, ¿vale? Mis favoritos, Too Faced y Rare Beauty, mis absolutos favoritos, los amo, son perfectos los dos. Hoy llevo Too Faced, pero normalmente este lo uso mucho, lo que pasa es que se me estaba gastando, entonces he intentado usar otros. Este también me lo compré en Estados Unidos, me hizo también tremenda ilusión porque nunca había tenido esto. Es una marca que siempre he visto y a las americanas, yo consumo mucho contenido americano y me encanta, entonces me lo compré y es perfecto, lo que pasa es que es muy cálido, entonces estoy esperando a estar un poquito más morena, pero lo uso mucho últimamente. Este es de los nuevos de MAC, es el Multi Sculpt, es más rollo contorno y me gusta mucho, aunque solo lo he probado 2 veces, entonces estoy ahí probándolo. Después tenemos este que es el Bronzing de Huda, que está sucio. Este es el tono, porque hay 2, a mí me encanta, pero es el tono Latte. Este me lo compré yo antes de que Huda me enviase productos y me encantaba y me lo compré y me encanta. Después, este fue mi primer producto de alta gama que yo me compré, ¿vale? Que me acuerdo que me dolió mucho gastarme este dinero porque pues, esto valdrá 33 euros y 33 euros en un producto duelen. Y quien diga que no, pero mereció la pena, me encantó y a raíz de esto empecé a crear contenido, me encantó. Y es de Rare Beauty, tono Always Sunny, pero es verdad que me quedo 100% con el otro de Rare Beauty. Y luego tenemos el mítico de Charlotte, que lo amo. El otro de Charlotte debería estar aquí, pero es que no cabe. Entonces, vamos a dejar estos aquí, porque de aquí no saco nada. Y así queda. Vamos a seguir con el de los coloretes, el más difícil. Aquí he quitado mucho, lo habéis visto, pero aquí he quitado un montón. Así que los que están aquí que verdaderamente utilizo. Tenemos los 2 de Huda, tengo el tono Cotton Candy y Strawberry Cream. Tengo también el que es así como peach, pero lo tengo en miniatura, lo tengo en el otro armario. Así que estos los pongo por aquí. Después tenemos este de Shiglam, que me encanta. O sea, es que este tono lo es absolutamente todo. O sea, mirad qué bonito, es como muy Barbie. Aunque a mí no me quedan muy bien estos tonos, la verdad, pero me gusta mucho. Así que por eso lo tengo aquí. Después tenemos este de Say, que me lo he guardado, los otros los tengo allí. Y es el tono Flirty, mirad qué bonito. Después este de Rimmel London, que me gusta mucho, me lo enviaron hace poco y lo estoy probando. Tengo más tonos, pero los he guardado para vosotras. Y luego tenemos este de Charlotte, Pingasem, el mítico. Ya veis que he hecho mucha limpia, chicas. Y ahora estoy guardando solo lo que utilizo en mi día a día. Que aún así tener 7 coloretes es demasiado. Pero bueno. Vale, vamos a seguir por esto, que esto aquí tengo un poco color, o sea, como cosas para labios, pero que no uso tanto porque las que más uso las tengo ahí, que ahora después os lo enseño. Entonces este de Huda va a ir para arriba, pero este va aquí. Y pues algún gloss que esto lo debería tirar, la verdad, lo voy a tirar. Este lo voy a tirar, me voy a quedar con este de Verlab que me encanta. Este aquí, este es de Guerlain que me encanta, me lo regaló mi amiga Sofía y me lo voy a guardar evidentemente. Y aquí tenemos uno de MAC que lo voy a sacar porque los de MAC los uso muchísimo. Me encantan, o sea, me encantan, los utilizo un montón. Tengo por todos los bolsos de estos, tengo un montón, pero los tengo repartidos por los bolsos. Entonces esto lo voy a tirar. ¿Qué más tenemos por aquí? Lo mismo, pero un poco más rollo, no sé, más alargados, la verdad. Tenemos Kiki, el rojo que yo utilizo, que es este, el 346 de L'Oreal. Después tenemos este de UK Lips, que es como un gloss, uno de Revlon,
uno de Catrice y uno de Anastasia. Aquí tengo estos míticos productos que todas nos compramos en algún momento y son estos 3 de Siglam, que los tengo ahí, no sé, por si algún día lo necesito, no sé. Después tenemos aquí tema cejas, ojos, todo este tema, que tengo bastantes productos. Estos los utilizo un montón, los utilizo todos los días y voy a ir recolectando. Vale, os voy a enseñar un poco lo que tengo. Aquí tenemos, bueno, este es un delineador marrón de Vivienne Savot, que me encanta. Este es un lápiz marrón, yo los lápices marrones los utilizo un montón, tengo varios. Después, pues lápiz negro, otro negro. Este producto de Siglam para las cejas me gusta mucho. El de NYX, que es el que llevo hoy. Otro negro, este es de Bourjois. Esto lo uso para peinarlas. Otro para peinar y este es uno, pero más negro, pero como más gordito, ¿sabes? ¡Hala! Madre mía, qué torpe. Vale, entonces esto aquí. Vamos a sacarlo también. Joder, ¿cómo tengo que limpiar esto? Después, productos para ojos, ¿vale? Os voy a enseñar. No sé por qué tengo tantos, porque no los utilizo tanto. Estos son marrones de ojos, los voy a meter en el otro. Después aquí tenemos esta sombra líquida, me encanta, es de Deborah. Es la 03, me encanta. Este, no sé por qué me dio por comprarme esto, es uno de estos holográficos, pero bueno, por si algún día lo necesito, ¿no? Después este también es de ese rollo. Esta sombra de MAC, que también es muy holográfica. Esta sombra de ELF, que me la compré en Estados Unidos, me hace ilusión guardármela. Estas dos sombras líquidas de Mina, que me gustan mucho y las tengo ahí las dos, aunque no las uso mucho. Después tenemos un como eyeliner dorado, no sé por qué, en qué momento utilizaría yo esto. Dos eyeliners de Bourjois de colores. Esta sombra de MAC. Esta me encanta, esta sombra de Revolution. Y luego tengo una de Kiko. Esto lo guardamos todo porque esto, no sé, me gusta tenerlo. A todo esto voy a guardar ahí también esta crema solar, que la tengo en bases porque aunque sea una crema solar tiene color, entonces la uso casi todos los días. Si no es de noche la utilizo, entonces la voy a guardar ahí también. Primers, hice mucha limpieza, solo tengo estos dos. Tengo el de Benefit, el de poros, y este de Huda, que es el que es oscurito. Así que luego paletas, también hice mucha limpieza, de hecho demasiada, porque luego quiero hacer maquillajes y no tengo. Tengo esta, que es como de básicos para llevarme a cualquier lado. Esta de Huda, que me la regaló mi novio y os juro que la guardo como una reliquia. Esta de Essence, que es de cara, que me encanta. Y luego la mítica de Nudes de Kylie Cosmetics, me regalaron mis amigas y me encanta también. Así que estas las vamos a guardar, pero al final, pues, primero tengo que colocar esto. Después tengo aquí pestañas postizas, los bastoncillos, y luego aquí tengo un como compartimento que aquí tengo pues un poco pinzas para recogerme el pelo, que por cierto tengo por aquí, gomas del pelo que siempre las pierdo, entonces intento guardarlas aquí. Las pincitas del pelo que también las voy a guardar, como estas por ejemplo. Así que esto lo voy guardando por aquí. Entonces, neceser este vacío, os voy a enseñar un poco. Voy a limpiar todo esto un poquito y ahora lo coloco y os enseño cómo queda. Vamos a colocar todo esto, que es un poco una mezcla de muchas cosas, porque aquí hay un poco de todo. Entonces, estos porque los voy a tirar. Vale, voy a colocar la neverita, que en la nevera os voy a enseñar un poco lo que guardo. Tenemos por aquí los eye patches de Yepoda, este contorno de ojos que me encanta, que es de Medicube. Luego tenemos ahí al fondo la crema de Tatcha. Aquí el serum de pestañas que utilizo, que me preguntáis un montón, es este de Lenoids. Esto es un serum para labios, que me encanta también, es de una marca que se llama Sepai. Aquí tenemos el Cicaplast, evidentemente. Esta cremita que es de farmacia. Luego tenemos esta crema de Medicube, serum de Medicube, serum de Anua, que es este, y después tenemos esta brumita de Aven. Así que vamos a colocarlo todo. El problema es que no me caben más cosas. Debería poner como una cestita,
pero bueno, es que no sé qué hacer porque tengo que meter más cosas. Entonces, como hay cosas que no me entran, los toner pads los voy a llevar para allá. Esta cremita que estoy usando, que me encanta, de Medicube, la voy a llevar para allá también, porque básicamente porque no me cabe. Esta máscara de labios sí que la estoy utilizando diariamente, así que la voy a dejar aquí encima. Y voy a ordenar un poquito esto y ahora os enseño cómo queda. Bueno, chicas, tenemos el look final de mi tocador. Voy a enseñaros un poco porque como no os he enseñado la parte de fuera, ¿vale? Así ha quedado por fuera. Y os voy a enseñar un poquito lo que tenemos, ¿vale? Por aquí tenemos... Estos son todos los... como cosas de labios que más utilizo. Pues aquí tenemos todos los demás, que aquí hay un montón detrás. Después este de Clarins, este de Niche Beauty Love que me encanta, el de Huda. Bueno, estos dos demás que me encantan, que son los modo glosses. Después aquí tengo la bruma de Tatcha, que la utilizo mucho. Aquí mis perfiladores. Después este es el Age Booster Pro de Medicube, que me encanta. Aquí la mascarilla de labios de Tatcha, que os he dicho que la iba a poner porque la uso mucho. Aquí tenemos el espejo de Huda Beauty. Tengo que decir que lo uso mucho, entonces ahí lo tengo para mirarme. Y aquí tenemos el Fix Eye de Skin Beauty. Y estos son las pinzas como para sacar los toner pads. Y después aquí, que no queda muy aesthetic, pero tengo mi... protector de calor del pelo, que lo tengo que tener aquí porque lo uso todos los días. Después, moviéndonos de aquí para acá, aquí tengo mi espejito, que me preguntáis un montón. Este es de Maison du Monde y es de hace un montón de tiempo, no sé si lo seguirán teniendo. Aquí mis brochitas, las que más utilizo y las que menos. Mi neverita, que esta es de Create. Y vamos con la parte del tocador, que es lo importante. Entonces, finalmente... esta es la vista final. Tenemos por aquí máscaras de pestañas de, bueno, todos los tipos. Correctores, bases, ahí tenemos productos para ojos, primers, las pestañas, productos para en polvo, que esto queda así porque es que el de Charlotte es enorme. Aquí pincitas y demás, productos de cejas, coloretes en crema, bronceadores en crema, productos de labios, aquí algunas borlas, los bastoncillos, la cinta del pelo y así queda. Me encantaría saber qué os ha parecido, cómo lo he ordenado y todo. Quiero hacer otro vídeo como comprando cosas nuevas y dándole un nuevo look a mi habitación, que ya sabéis que ya lo hice, pero quiero volver a hacerlo de cara al buen tiempo que viene. Así que decidme si os gustan estos vídeos de mi cuarto, que así fue un poco con los vídeos que hice al principio. Así que espero que os haya gustado. Muchas gracias por verlo. Nos vemos en el siguiente vídeo y un besito.